m'tap goumé avec Tidok, si m'tap bataille avec Tidok, Tidok pas qu'à camper pour le bataille avec. Oh, bon garçon, il pas qu'à camper. Il pas qu'à camper pour le bataille avec. Ça fait ça, le bon garçon. Ça c'est une. L'homme en colère, l'homme vle sorti, il camper devant porte là pour m'pas sorti, moi bourradel, moi pousser l'on bord, moi passer. Des fois m'kon bourradel, m'pousser pour m'passer. Oh! En moi, Tidok ronflé Adèle. C'est ça qui a fait actualité sur tout internet là. Et dans la vidéo ça, nous pral entendre Adèle qui pral expliquer comment Tidok lui-même t'est commencé, voyer coup sous lui devant derrière et pour qui ça lui-même, il était obligé les police. Et dans même vidéo ça, tout nous pral entendre quelques amis Tidok qui au même tour qui c'est femme mais qui campé en 10 garçons qui déclaré dans boule figue Tidok si la police t'a arrêté monsieur, yo pas tap vinouel parce que monsieur senti dos garçons en trop fort sous lui et yo dit monsieur tout yo pral retirer li dans communauté en comme garçon qui donc pas trop longtemps là et pas étonné souhait Tidok quitter et costume garçon li camper en femme. En tout cas si c'est moins cap dit ou ka dit c'est parole même à faire bon on attendre Adèle avant tout qui pral expliquer comment ça t'est on entendait ensemble Adèle parler avec nous ça qui t'est passé subi ou comme samedi la veille on l'autre moun gen wa pas ba Adèle to parce que Adèle relé police. OK. Moun nan tout, il pa konn nan kalal pa konn ki ça me subi. Mais une nan bagay moi k'ap fait là et c'est une nan bagay que me toujours joine nan relation qui rend que me fatigué. OK? C'est que moi-même moi toujours apporter tort. Moi toujours apporter tort dans relation ça. Moi toujours, Tidok toujours a dit que c'est moi-même qui fait le paraître mal sur les réseaux sociaux sans que le pas ouais action que le cause qui fait ou prendre mal. Répéter ça me dit. Et ceci dit, moi calme même pour me parler puis y a aucun monde dérangé. OK. Tidok toujours a fait me porter tort côté que moi-même Adèle moi fait le paraître mal sur les réseaux sociaux sans que le pas garder action qui fait le paraître mal sur les réseaux sociaux. Il toujours juger réaction. OK. Faites attention avec yon moun k'ap juger réaction sans yo pa wè action qui cause ou fait réaction. On bien parler là. On fatigué avec ça. On bien parler là. Ouais tout ça k'ap parler là yo. Tout moun qui monte yo dit Tidok ou pas supposé ba Adèle kou se garçon et mon chef faut calme faut ceci faut cela. Ou konn ki ça vient paraître? OK. Merci Adèle. OK. Merci Adèle parce que c'est ou même qui fait me paraître laide, c'est ou même qui fait pour moun prendre pour moun mal, c'est ou même qui fait ceci merci cela. Merci Adèle. Moi fatigué. OK. Moi fatigué. OK. Moi fatigué à goumer chaque jour pour yon bagay que me pas faire, pour yon bagay que me causer. Si me fait un erreur dans relation, moi dit OK, moi te bon yon menti, désolé que me bon menti ça bralé pendant 3 semaines. Chaque jour m'a répété même bagay là. OK. Parole k'ap saute nan bouche Tidok moi dou ça déjà, yo froissant, yo brûlé. Et yo fait mal. Ou k'ap vivre dans ka avec un monde parole k'ap saute nan bouche li seulement ka cause ou envie tuer tête tout. Moi kon ça m'a vivre dans relation. Eh ben monsieur ba moi en dedans ka ensemble avec Tidok. Moi pas dit Tidok bral rale couteau pour le chakem. M'pa ouais Tidok son monde qui violent pour la rale. Couteau pour le chakem. But hey, I'm human. OK. Moi gen peur la kay moi tout. Même gens tout, moi pas parfait dans relation moi. Oui, me kon tire coup sous Tidok. Oui, plusieurs fois les m'a sorti n'importe là. Le m'en colère parce que son monde depuis m'en colère, c'est deux hommes vle sorti. Kay moi on va dedans ça. Tout pote, ça chérie, attention. Parce que si m'tap goumé, ouais si m'tap bay Tidok tout, si m'tap goumé avec Tidok, si m'tap bataille avec Tidok, Tidok pas ka camper pour le bataille avec. Bon garçon, il va pas camper. Il pas camper pour le bataille avec. Ça fait ça, le garçon. Ça c'est une. L'homme en colère, l'homme vle sorti, il camper devant porte là pour me pas sorti, moi bourradel, moi pousser l'on bord, moi passer. Des fois me kon bourradel, me pousser pour me passer. Mais pour pas même réaction ça, chérie m'a pas là. Pour ça pas de même réaction ça hier. Puisqu'on connaît parce que bon me dit bien, bon OK, comme on pose une question ça bon me répond nous. Vous connaissez ça qui t'est passé hier? Tidok fin camper. M'kwa li même li t'a pas enregistré tête li parce que son bagay que le fait en pile, m'pa konn pour qui ça. Il t'a pas enregistré, m't'a pas enregistré tout. Li camper li expliquer tout bagay, li dit que mais comment moun yo prend le mal. Honnêtement, me comprendre émotion et moi en colère li gon lunette dans yeux. OK. Moi en colère, moi le triste. Tout ça le dit mieux pour me pas répliquer avec pour ça pas vinn tourner zin.
Ou kon samedi, moi fait la paix avec tout samedi. La dit des séries de vieux mots qui sorti dans bouche qui ka blessé, qui ka rendre moi en colère. Moi dit, moi fait la paix avec yo. Moi dit, mon petit chéri. Pas gagné ko bral dim la qui bral rendre moi en colère. Moi fait la paix avec elle. Moi fait la paix avec elle. Moi fait la paix avec elle. Qui sauve mal. L'homme plaît de répéter que me fait la paix avec lui, ouais que moi pas en colère. Moi pas bral bal. Attention négative ça que qu'on habitué gagner. Li passé, il entre en dedans. C'est voilà me vinn joindre yon ami, yon best friend moi qui relem. K'ap bam yon nous li tourner avec ex-ménage li. Et puis me chanter me tomber chanter parce que moi même avec zami ça nous te font prière. Ex-ménage là tourner. L'album nous en li dit que ex-ménage là tourner bat dans ville, moi répéter, moi chanter qui dit la prière c'est clé. Tu dois pas aimer ça. N'importe qui je le fais mais là pour ouvrir quand même m'a pompé dans kay là pendant me coucher sous dos dans téléphone avec zamim nan. T'entendez bien oui? Moi son femme qui ou m'te ka gouma tidok oui l'album ko m'te ka craser tidok m'te ka fait tidok faire hélicoptère dans kay. Mon garçon mais ou connaît l'on son moun qui go l'aime coucher téléphone nan même. Le m'a pris dans téléphone nan avec zamim nan qui bon nouvelle là. Li paraît sous moi. Il dit m'bom téléphone nan pour m'parler à Cynthia. M'dit non m'ba bo téléphone. Il dit m'bom téléphone nan pour m'parler à Cynthia. Moi question. T'entendez oui? Pour qui ça si c'est de bagay ex Cynthia parler à Cynthia pour qui ça demande au téléphone nan pour parler avec. Parce que m'pa nan bon moment, m'pa obligé ba le téléphone nan même non si m'a parler à Cynthia. Bah ouais qui rapport pour le demander au téléphone nan soit parler à zami ou de causer zami. Bon, OK, ça c'est une. T'entendez oui? Qui me parler parce que m'a bien avancé là. On a bien parlé. Ou que doit demander mon téléphone moi m'baoul, même pas obligé baoul. Dans moment surtout l'offre rentrer dans sentiment ou dit des mots déplacés qui pour blesser. C'est droit, c'est téléphone. Ou correct. Ou fini, li paraît, il dit bon téléphone nan pour me parler à Cynthia. Li tellement bral le téléphone nan même fort, kembe même nan téléphone nan pas oublier son 15 plus moins gain li long li gros. Pareil pas nan. Il rale téléphone nan. Et puis li l'homme dit le bon téléphone nan et puis même moment moi elle transformer et puis côté me coucher a c'est coup de poing m'a jeune boîte tête moi beaucoup. What? M'pa jamais kon wè ti dok nan état ça. M'a dit m'pa jamais kon wè nan état ça. Moi pas connaît ton monde qui était violent physiquement, même connaît son monde qui violent verbalement. Et m'a répété à bouche li, ka blessé li ka dou n'importe bagay. Et moi-même, moi son monde qui émotionnel, ça va dire ka rentrer sous moi. Ça vient passer. Bon, effouillé, ti donc. L'album quoi tellement saisi. Li même tout le pas garder à qui vitesse que l'album. M'tomber là en moi. Relais police, en moi. Parce que, moi saisi, moi fin pas la voix doucement. Gardez, attendez bien, oui, ça m'a dit là. Tout pote, n'importe qui, je le fais. En tout cas, et c'est comme ça, m'baba nous mentir, ça tellement long, gen de c'est par épisode. Est-ce que avant vidéo a fini, m'baba kaba nous tande, côté, yon nan zami ti dok, yo ap di m'che, et si m'che était dans prison, yo pas après l'ol. Bon, moi, si m'jouen audio, ça bien. M'sou pas après l'ol en prison. Because, faut comprendre, this is America. Ou pas capable à moun, nan. Ça, c'est zami ti. M'konne konta moun mwen tou, nan relation que miye. But, you know, m'fè profil bas. M'banal tire kou sou moun, banal bat moun. En tout cas, et c'est comme ça, nous conseillons déjà depuis que update dans zin ça, depuis que update dans dossier ça, n'a poté pour pas oublier que coupe garçon à garçon, femme à femme, coupe ça au plus fragile que garçon à femme. OK? Ça m'vle nous très sérieux sur lui. Rendez-vous pour l'autre vidéo qui me garantit qu'il y a bien plus causé là-dedans.